Сидзӕр ӕмӕ цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй йӕ ныййарджытӕй чи фӕиппӕрд, уыдонӕн колледжтӕ ӕмӕ техникумтӕм бацӕуынӕн уыдзӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй ныхас цыд республикӕйы парламенты советы ӕмбырды. Депутаттӕ ма сразы сты ветерантӕн уӕлӕмхасӕн социалон ӕххуысы федералон хъӕппӕрисимӕ. Фӕнысан ма кодтой цӕрӕгойтӕн бынӕттӕ аразынмӕ инвесторты сразӕнгард кӕнын. Ӕмбырды архайджытӕ бӕстон ӕрлӕууыдысты электрон тыхӕй ифтонгы куыстуӕттӕ комкоммӕ кусой пайдагӕнджытимӕ. Нырма лӕггӕдтӕн дзуапп лӕвӕрдта разамынддӕттӕг компани. Насколько это будет удобно плательщику? И зачем ломать ту систему, которая уже устоялась, которая уже отработана? Вот и все. Что это даст? Какие преференции? Удобства для потребителя будут дополнительные или нет? Только то, что, значит, вовремя не оплачивают, так пусть управляющие компании работают, собирают.